Hai teman-teman, di video kali ini kami akan menampilkan permainan tradisional dan musik tradisional khas suku Sasak. Nah, pertama-tama kami akan menunjukkan permainan tradisional yang diberi nama pelagak entek-entek. Permainan ini memakai segumpal tanah yang dibulatkan lalu dikeringkan dan diadu oleh beberapa pemain. Penasaran? Yuk, ikuti kami. Apa araq ni? Pelagak entek-entek, enteh. Apa jadi entek-entek? Lalo minaq julu teh. Araq side pade tao minaq? Araq. Teh kutu araq tu andel anak kuat. Side pade araq ente tao minaq. Araq, araq. Enteh, kita menyentuh lalo minaq. Teh minaq, ha? Kutu aku minaq ni kene kok. Lah, ni dah araq soal ni, ya. Entek-entek doang paling. Soal kuat nek nen. Lah, deket lengkon, besolah tanah. Jadi entek-entek. Coba miaq julu meh. Julu, julu meh ading kuat, ading menang laut. Lani, tanaq kokoh ni. Ie paling kuat, jadi entek-entek ni. En kalah doang, batur ni. Lani, tanaq tegeng ni, solah ji pinaq entek-entek. Coba pinaq aja meh. Jeluq meh, jadi sing kuatan, entek-entek. Nah, ni jaq bedait. Meh, mbe entek-entek, tekan ni kuat, entek. Meh. Meh, meh, side biar saya lawan belagak, meh. Meh, side, meh, meh, aku lawan, meh. Meh. Meh, tokol, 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 meh. Oh, iya, meh. Oh, iya, dulu. Lah, engkau lah entek-entek. Lah, kalah ni entek-entek. Ni kuat, meh, ganti kali, meh. Oh, pulang, yo. Kalah, entek-entek, itu jauh. Lah, iya, kena rik kuat, entek-entek. Nah, doang ulang ni, kan, meh. Sing anu kocet. Ane coba ni, dah, ni, kan. Ulang doang, minaq ni, kan, lah. Coba ulang. Udah kuat lalu, entek-entek, pernah jani. Pade taoq ne ni. Neh, retik ni entek-entek. Aneh, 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 masih kuat ni. Aneh. Lah, kalah kau, yo. Astaga. Aneh, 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 aneh. Menang dia lawan. Aneh, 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 aneh. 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 Aneh, aneh. Aneh. Ah, menang. Astaga. Kalah, Jon. Menidah tak nani kan, ni menang, nani menidah tinggi doang ni teh. Pada temen ni nuntan teh. Teh. Aneh, aneh. Saya kan raja, raja, raja. Nah, itu dia teman-teman cara mainnya. Seru kan? Oh iya, kami juga lupa. Kami akan menampilkan musik tradisional yang hampir punah di Pulau Lombok, yakni cilokak. Selamat menyaksikan. tradisional dan musik tradisional yang kita miliki.